Un ffordd dda i ysgrifennu cerdd ydy drwy greu rhestr. Rwan ta, dyma'n union mae y bardd Annie Llun wedi wneud yn fama yn y gerdd Rhestr Siopa Bwystfil. Pe mentrwch ddarllen Rhestr Siopa Bwystfil ar ei hyd, fe welwch chi'r rhestr fwyaf dychrynllyd yn y byd. Chwys o gesail athro, snot wedi ffrio, bananas du drewllyd, plant bach swnllyd, pŵ babŵn, danadd racŵn, llygaid llysnafeddog, bodiau traed blewog. Am restr ofnadwy. Rwan ta, dwi eisiau i chi a finna efo'n gilydd i ysgrifennu 2 restr. Yn y restr gyntaf yma, dwi eisiau ni feddwl am eiriau da chi'n cysylltu efo dathlu. Rwan ta, mae'n ben blwydd y bardd plant yn 20 oed leni, felly beth am gael parti. Felly parti yn air da yn tydi. Parti. Beth arall da ni'n gysylltu efo dathlu. Caneuon. A dillad lliwgar. A bwyd blasus. Beth efo hoff bwyd blasus, hoff bwyd parti. Teisennau, dwi'n hoffi teisennau. Teisennau. Gwych. Wan ta, dyma ddechrau yr un rhestr. Dwi am ofyn i chi gario ymlaen efo'r rhestr yma ar eich pen eich hunan. Rwan ta, dyna'r rhestr o bethau da ni'n cysylltu efo dathlu. Rwan ta, beth am gael rhestr arall o bethau dwl, pethau gwirion. Pethau sydd yn gwneud ni chwerthin? Wel, mae rhai anifeiliaid yn eitha doniol, yn tydi. Dwi'n hoffi'r cangarŵ. Dwi'n bod cangarŵ yn greadur doniol. Cangarŵ. Cangarŵ. Mae pandas, dwi'n meddwl, yn greaduriaeth doniol iawn. Mae gwyneba bach tlws. Pandas. Pandas. Beth arall sydd yn ddwl neu yn wirion? Clown, wrth gwrs. Clown. A beth arall fyddwn ni gael sydd yn ddoniol neu yn wirion. Beth am... wni. Beth am dillad sydd yn ffrwydro. Dillad sydd yn ffrwydro. Ar gyfer y dasg nesaf, dwi eisiau chi ychwanegu 10 gair da chi'n gysylltu efo dathlu i ychwanegu at y rhestr yma, a hefyd 10 gair da chi'n gysylltu efo pethau dwl neu gwirion a i ychwanegu at y rhestr yma.